bana beso dumelang bana beso ke a dumedisa ke boetse ke a dumedisa hape ya dumedisang ke Makatollo wa Kgoro Dikatuwe Makatollo wa topo tse tshosi le tsa mangope taola e supa kopana motho le modimo wa hae Makatollo o kgatha tsela mo leng siko teng o tlosa lefifi bathong ba apetse ka kganya ke a leboha bana beso khutlo tse nne tsa lefatshe borwa le boya botjhabela bophirima ke a leboha #setso sa rona bana beso ba ratehileng mofuteng o teng hape bana beso ha o qala ho shebella video ke kopa o subscribe bathini ke eno mono o subscribe o bo pepeta notification bell e teng mono hape then hore o kgone ho thola di video tse ding tse tlatlang di latela bana beso ke tsatsi la ditoro ke kopa o manolla ditoro bana beso ke kopa o manolla ditoro ke tlo fana ka tse pedi fela hobane ho na le ntho e ke batlang ho lefa yona hape ho batho ba lebalang ditoro ke batla ho lefa yona bana beso dintho di teng di-product di teng Mofokeng o ntsa kopanya di-product tse lo tla di le thusa sentse di teng ho tloa beke e tlang fele tse yang kwana re tlabe sentse re bua ka tsona monana YouTube Mofokeng o hlahloba ka 250 bana beso 250 o e senda accountong o nromella mabitso a hao le snepe sa hao ka WhatsApp-ong so ke a leboha bana beso ke a utlwa batho ba bangata ntse ba mpotsa ke a bona hore ba misitse di-video tse fetileng so tlhahlobo e ntse le jwalo ha ke so nyolowe ha ke so thowe ke sebedisa sim card sa Telkom fela ha ona le ka mokgo ke ikutlwang ho tjhentjha sim card so ke kopa hore bana beso ha le batla ho tjhentjha ha ebe le wena o sebedisa Vodacom mfounele ka yona se ka batla hore ke zame sa Vodacom hobane wena o sebedisa sa Vodacom ha re kena ditabeng bana beso ditoro ke tsenana monana ntate Mofokeng ke loga ke kenya dieta tse ntjha mara ke ditlama dieta tsena tse ntjha torong monana ha ke lora jwale hono Mofokeng ho ka bolela eng bana beso ho lora dieta ho ka tla ka tsela tse ngata ka tsela e makatsang ka tsela tse ngata ho lora dieta but mostly ha o lora o kenya dieta ho hlalosa hore bophelong ho na le leeto le o tlamehang hore o linke o tsamaye ka lona ho na le leeto le letjha ha dieta di lentjha ho na le leeto le letjha le tlamehang hore wena o linke o tsamaye ka lona e leng leeto la bophelo depending ka hore toro e hlahile ka tsela e jwang but ho na le leeto le tlamehang hore linkuwe ha o lora o kenya dieta ga e feta ha eno bana beso ga e feta ntse re le mona se ka lebala ho subscriber o skebe wa fetwa ditaba di ngata taba di kekebe tsa fela so taba ya dieta ha re tshwareng hona mono hore jwale motho yana e beha ha e beha ka tsela e felletseng so ne ke tla kena ho yona haholo cause ho na le ha o lora dieta tsa bana ha o lora dieta tsa kgale ha o lora wa bona ho lora dieta ho ka tsela tse ngata but yena o itse o lora fela tlama dieta mono then ha e hlalosa ka tsela e felletseng so le nna ka mokgo ke hlalosang ka teng ho lora o kenya dieta ke ha o kena tseleng ho na le mo o yang teng so ha re kgutleleng mane tabenyane ya hore Mofokeng ditoro ke a di lora mara di fella mosamong kapo ha ke e tshwara mona le mane ke e tshwara mona le mane nka metsi a pompo metsi o tsamaye o e thothobolong ya kgale ha ebe le hore e teng mo dulang teng hoseng kapo mesong le teng ha o fitla teng o fitle o iphohle tsela eno ya hao eno e salle mono then ha o gutla mono se kebe wa hetlela morao e tla re ha o gutla o tla njwetsa go ditoro ntse o di lebala nang so Mofokeng re mona hape mme ku onana o lora a ja ma popcorn a ja di popcorn bana beso ba ratehileng so di popcorn le tsona o di lora ka tsela tse ngata o lora o di ja o lora o di reka o lora o di share le motho yena o lorile a di ja mara go di jeng ha hae mono o lora antsa re di popcorn di monate but e ka re o reka ka tjhelete ya copper kapo re ya gold 50 cent 20 cent tjhelete ka reng eno so ha o lora tjhelete ya copper meaning ho na le pholo kapo pheko e tlo bang teng bophelong ba hao ha o lora tjhelete ya copper ke bua ka fibre ke bua ka sheleng ke bua ka thubopo
ho na le pholo e kore la o ka lora o ya ngakeng o bologa tšhelete ya coin o tsebe gore motho ono o tlo o fodisa ha o kula gore ke doctor kapo ke ngaka ya sekgowa motho ono o tlo o fodisa. So di-popcorn hono ho hlalosa phetoho or transformation ho na le phetoho ye tlo bang teng leetong leo kenang ho lona. Ho na le phetoho ye tlo bona di bona lona di-popcorn di kena ka pitseng le poni ha di khutla di le tshweu di popcorn. So ha o lora di-popcorn o ja di-popcorn ha ona ntho e mpe mono kahleho e teng tsela e right haholo le thuto ya hao e tlo ba ngata. So bana beso ho motho ya qalang ho shebella Dr. Phoka ho motho ya qalang ho shebella Dr. Phoka ska le ba lo subscribe share jwetsa batho ba bang ka channel ena e hole bana beso e hole re gone hore le nna nne ke fane ka ditaba e hole o e share le batho ba bang 068 213 4374 WhatsApp call WhatsApp ha ke dule ke le teng nako e ke tshotseng ka o araba o bue ha o bua o ska nna etsa di hi hello bua ntho e buang ko arabe ke a suta cause le bangata ke batla o araba ba bang and ha ke na nako e ngata WhatsAppong ha ke no araba ka nako wena o e hlokang. So ke a leboha bana beso kana ka nka 2 days 3 days ke busy. So ke a leboha bana beso Twitter ke teng Instagram ke teng TikTok ke teng hohle. So ke a leboha bana beso modimo a re fe matla le badimo ba re fe matla selemong senana sa 2020 ke tshwere di rwala tse khopo re tlo bua ka tsona batho ba batlang ho rwala le atamele dintho di teng batho ba serious mara ke a leboha bana beso amen.